Hnub no kuv los qhia txog ib tug tshuaj thiab no, tus tshuaj no ces muaj ntau ntau nyob tom tej qhov kwj ha no, tej toj pob pob no yom, tuaj tej av ntxaug no. Ib txhia ces lov los txhos xwb na, nws lov los txhos xwb nws txawj ciaj na, nplooj nplooj xyoob na. Ntawm peb no ces hu tus lwj kov no, ntawm nej hu li cas xwb los kwv tij phooj ywg. Ntawm tus lwj kov no ces nws yuav los kho tau tus mob dab tsi, tham no kuv yuav piav txog na. Nej muab nws tus ntsuag mos mos no na nyob, ntawm tus ntsuag mos mos no na, nej muab tsoo, nej muab tsoo, nej muab cov kua tsi tso tau tus tib neeg mob mob tsag ntseg na. Nej muab cov kua tsoo, nej muab tsoo, nej muab ib daim ntaub tsi cov kua, nej muab tso lub tais nej laub tso tau lub tsag ntseg na, tus tib neeg mob mob tsag ntseg ces siv tus ntsuag mos mos no na. Nej nco ntsoov kom siv tus ntsuag no na, tus tib neeg mob tsag ntseg. Ib txhia ces coob coob neeg kuj paub siv, muaj ib txhia ces ho tsis tau paub siv los ces ntawm no yog ib qho thaum nej maj nej tsis pom qab nrhiav tshuaj dab tsi lawm, tab sis nej nrhiav twm kev tag ces nej tsis pom qab tsis muab tso siv ces nej muab tus no tso los siv ces thaum no yog ib txoj kev cawm seej rau ntawm nej thiab no. Ua li kwv tij phooj ywg leej twg nyob nyob deb deb tsev tshuaj no ces no yog ib txoj kev tau siv na, tus no tus lwj kov na. Tus lwj kov ces nyob tej qhov iav tej av noog noog na, tej ntug toj pob na yom, ntawm no ces nej mus nrhiav tej qhov ces yeej muaj ntau ntau na. Nyob ntau ntam no, muaj ntau ntau nyob tsawv ntug dej na. Nyob tsawv ntug dej muaj ntau ntau na.